Hah? Kalau gua tahu juragan ngundurin diri atau emang kagak jadi mah, gua nggak bakal royal-royal. Ayo, duit gua habis. Kebutuhan banyak, bingung gue nih ya. Minjem kemana ya? Aduh. Gua minjem lagi sama juragan ya malu atuh. Mana ya? Pusing nih, orang kampung orang yang bisa dipinjemin kayaknya nih. Duh, mana bini ngerong-ngerong duit melulu. Mana tau duit gua udah habis kali. Mana bocah PKL. Ribut duit mulu lagi PKL juga gua mah. Aduh. Ah, dia nih. Hei, mari. Ih, malah pergi lagi lah. Woi, tungguin. Sini dulu, sini dulu. Sini. Maaf, maaf Pak RT. Udah sini aja dulu, ayo. Maaf, nggak mau Pak RT. Bentar, bentar, ayo, bentar. Ayo, sini. Oh, kelakuan lu gini ya Bang ya? Bagus Bang, bagus. Berarti abang kabur dari rumah, abang punya janjian nih? Janjian apa lah, ini kan tim sukses loh. Ya iya ngerti tim sukses. Kenapa abang deket-deket begitu? Segala Emang? pakai ngasih duit lagi. Lah emang kagak boleh. Gua ngasih dia. Dia bilang emang dia belum kasih, sisanya katanya. Itu mah akal-akalan abang Bang. Segala ngasih duit segala tanpa sepengetahuan saya itu. Lah? Dia emang udah banyak duitnya Bang. Ya duit-duit gua. Kenapa emang? Oh, sekarang abang ngelawan. Berani-berani ngelawan ya abang. Lah emang gua takut sama lo? Kan Tuh, seru, seru, seru. Makanya, guys. Makan tuh. Pencarian lo. Apa teh? Saya mau udah nggak itu. Saya mah cuma numpang lewat dari sini lagi nggak minjem-minjemin duit dulu ya. Pinjem duit ada nggak? Minjem duit. Shh, jangan kenceng. Dulu mah RT kalau ngeliat saya itu marah-marah, saya keliling di kampung ini. Ya udah, sekarang ada nggak sih udah minjem duit nih? Mau minjem berapa? 10 juta. 10 juta? Iya, tapi jangan pakai bunga. Tapi ada syaratnya ya. Iya, syaratnya apa sih? Kalau saya muter-muter di kampung sini, jangan dimarah-marahin. Jadi udahlah, oke, ayo, Nah, sama. nah, deal ya. Iya, deal. Ntar saya ngambilnya sebulan sekali ya. Iya, siap. Nih, percaya ya, nih 10 juta nih. Iya. Oke. Oke. Ya. Ya, ya udah Ibu, silakan kalau mau keliling-keliling ya. Iya, saya Iya. pergi dulu ya. Oke, ya. Bulan depan saya kesini lagi. Oke, deal ya. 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 Ya, makasih nih ya. Ya. Hah, biarin ngomong-ngomong apa juga lah. Dapat duitnya lah. Ubun-ubun adem kalau gitu mah. Udah lah. Lo lagi segala pakai ngedeket-deketin laki gua lo. Saya mah minta sisanya, Gan. Urusannya bukan sama laki gua, sama gua. Ya kan saya mah tim sukses kemana aja minta sisa, mah. Udah emang alas-alasan lu doang lu. Bang, Udah, lu udah. lagi bang. Ngapa? Lah abang ngapain segala janjian pengen ketemuan di sini, bener kata si Fatima katanya abang lagi dua-duaan. Lu jangan suka ngedenger apa kata orang. Tadi gua lagi lewat ada dia. Sekalian aja ngobrol, dia minta uang sisa komisi. Alasan abang doang itu mbak lah. Emang udah direncanain kan? Abang kabur dari rumah juga sengaja pengen nemuin ini tim sukses saya. Lu gua bayar mahal-mahal lu. Sekarang ada main. Udah lu diam, harus ngehargain gua lo. Bukan, tuh bener baik tuh. Wah, Kan nggak bohong kan, bener. Emang dia selingkuh. Ih, kayak pelakor gitu ya, Po ya. Layangan putus ya. Dasar Aduh, ini mata mah panjang. Ceweknya cakep. Emang bagus Iya, sih. emang Emang juragan emang udah melehoy. Oh, iya. Mau apa? Enggak, Pak RT. Oh, no, lihat yang berantem. Orang berantem ditonton. Seru Pak No, seru bener. Pak RT milu. Sini. Milu sini sini Pak. Astagfirullahaladzim. Sisain. Iya, atau kita mau aduh orang ada. Tuh, tambah seru. Satu. Mau Pak No? Oh, Pak No. Tambah seru kan? Aduh. Nuh, tambah panas lah. Sih, makanya lihat. Tuh, Pak, tuh. Ngomel-ngomel baik sih. Tuh, ya kan? Kan dijambak nah dua adonnya deh tuh kan. Tuh. Tuh, juragan nyambak kalau Ntar juga didorong nih. Ini seremnya mas. Ay, ay. Tapi bisa. Ya udah pisahin Pak. Salim Pak RT. Duduklah situ. Ngomel aja lo, nggak tahu Enak banget masalahnya bang, lo. gua suruh duduk di pinggir sana lah. Gua balik juga kesel sama lo, gua nggak balik juga. Ada apa ini? Ada apa yang pada hidup ini? Lah ini saya Isa, gua sangka pacaran sama ini. Bagaimana nggak sana kalau bapak berduaan Pak di sini? Mana tempat sepi lagi? Mana berdua ini kan gua bertiga. Iya tadi, ini kan ngeliat ini bapak sama cewek ini kan berduaan. Begini Teh, kalau lu mau tahu Teh. Gua lagi lewat, ketemu dia. Dia ngomong, katanya mau minta komisi. Masih kurang komisinya. Ya gue emang ada duit ya gue kasih aja gitu. Kalau lu mau tahu sebenarnya. Saya sih percaya sama juragan nih, nggak berbuat apa-apa. Tapi kan di sini banyak masyarakat yang lihat. Ya Udah kan? Bang, dengerin RT ngomong tuh. Diem loh. Pandangan masyarakat bagaimana? Ini kan nggak enak. Nah, juragan kan sini tokoh masyarakat nih, ya kan? Jadi Emang repot juga ngadepin pada orang-orang susah. Maunya curiga aja pada. Ya itu kita juga harus hati-hati, Pak. Makanya tadi dia minta duit ya ajak ke rumah. Jadi nggak salah paham si ibunya. Tuh, dengerin Bang tuh. Gara-gara lu sih. Apa gara-gara gua? Ini jadi pabeliut ini urusan. Lah kan tadi lu yang ngajakin orang bareng-bareng anaknya. Saya mau ora ya. RT apa turun tangan lu, Po? Enak bae situ. Ora. Eh, pada ngambilin duitnya juga. Eh, gimana sih, Po, semua ikut campur ah. Ya, pokoknya saya nggak bersalah. Gara-gara empok ini. Ah, gua balik jalan ah. Eh, Po, jangan begitu, Po. Lepas tanggung jawab. RT lu. Ya udah, saya aja pergi. Ah. Kamu harus apa-apa ya, jangan nanya saya. Lu lagi sah. Mengapa Bang? Mau dihasut sama orang-orang aja lo. Memang kenyataannya begitu. Begitu bagaimana? Lah itu abang lagi berduaan. Lah gua mah kemarin kagak baik gua kesel sama lo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Rame amat ini. Eh, Apa sih? lo on. Ini lah gua di salah-salahin gua sangka pacaran salah selingkuh. Gua bilang juga apa dari tadi, Pan? Loh, lu sama-sama juga malah nyalahin gua. Kan? Sekarang begini dah. Yang siapa? Lu balik nih, balik. Jadi kalau ada lu balik pada ribut aja ya. Udah lah, udah lah, udah lah, balik. Lah. Ya. Lu balik, bye-bye lu. Udah sekarang begini, nggak enak dilihat sama orang. Udah selesai di rumah aja, ya. Ayo balik sah. Udah banyak balik lah. Wah, Ini lah. lu diaturnya lu. Tiba duit sejuta doang juga gua diomel-omelin. Abang gua demen apa sama lakinya? Aduh, bagaimana sih, Teh? Itu juragan. Susah sih, udah tua tuh kita bilangin, Pak. Ya orang dia mau bayar kekurangan itu ya di rumahnya. Aduh, iya, menjadi warga ngeliat. Ayo balik. Bikin malu aja lu. Ayo. Bang, Ayo. kesehatan. Masya Allah. Ini sekarang gue mau nanya dulu nih, Iya. itu bang keliling kelihatan lagi baik tuh. Saya belum tahu itu mah, Pak. Eh, bagaimana? Coba lurus lah. Yaudah ya, ya. Ya. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hati-hati lo. Ya. Aduh, ini pinjaman online udah ada lagi nih ya. Pak. Mak, Ngapain dek? Biasa itu habis orang berantem tadi. Siapa yang berantem? Nah, jadi berantem sama bininya. Ada masalah apa emangnya? Rupanya itu ada tim ses dia. Terus? Lagi berduaan nih juragan sama tim sukses dia. Rupanya bininya lihat buru berantem sini ada PRT segala sih. Palingan tadi dia liwat jalan buru-buru. Iya. Ditanya sama sayang Bu RT. Jutek banget, kagak nyautin. Oh, ya malu lah lagi kesel kali. Iya kali Pak ya, sangka juragannya pacaran kali gitu. Iya kali mah. Ada ribut deh dia di sini, yang untung ada gua kemari. Udah mah kagak kali ya. Mbak Bejiun pakai nanyain pinjol segala, mana gua pakai duitnya tadi minjem ini. Aduh, kayak seru juga nih kampung ini kalau begini nih. Jadi bang deh, jadi ngomongin orang. Bang. Udah ya tuh, udah sore aja juga. Hati-hati lu. Hei, ini. Pulang Teh. Mari, ya malah pergi. Pulang Teh. Pas ya. Ih, gimana? Kok begini, Met? Nih. Gua juga dari sini, di sini. Hah? Posisinya nyamperin dekat rumah. Nyamperin kayak tadi tempat Bang Yun. Ya. Cuman Pak Jaro posisinya kaget ya datang dia ya, langsung kaget datang dia. Ya. Yuk, satu, tapi jangan ada yang keluar dari frame ya, bertiga ya. Jangan ada yang keluar dulu. Masih tetap begitu, nunggu Pak RT, Pak RT ntar misahin harus bisa, ntar langsung Bang Yun datang. Rokok bisa.